Дорооболорун күндү көрөөччүлэр, эһиги YouTube каналгар Ньурба улууһун сонуннарын көрөҕүт. Студияҕа Күннэй Антонова үлэлиибин. Ньурба улууһун биир саамай бөдөҥ нэһилиэгэр Антоновкаҕа тутуллуохтаах спорт комплекс маҥнайгы сыбаайта түстэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ньурба Антоновкатыгар спорт комплекс тутуллуоҕа. Бастакы сыбаайаны түһэриигэ улуус уонна Октябрьскай нэһилиэк халайааччылара Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Антонина Григорьева итиэннэ сис кэмитиэттэр салайааччылара кыттыыны ыллылар. Эбийиэк сакаасчытынан Ньурба улууһунааҕы тутуу инвестиционнай управлениета буолар бэдэрээтчигинэн Бартстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ. Эбийиэк уопсай бюджета сүүстэн тахса мөлүйүөн солкуобай. Былааннаммытынан спорт комплекс бу сыл ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри үлэҕэ киириэхтээх. Ньурба Антоновка тутуллар зал республиканскай суолталаах, республиканскай бокса оскуолатын спортзала буолар уонна бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына бу зал оттон Ньурба улууһа республикаҕа, Россияҕа Сэбиэскэй Сойууска бокса сайдыытыгар үтүөлэрин иһин улахан суолталаах зал буолар. Билиҥҥитэ тутааччылар матырыйаалларын, сыбаайаларын таһа сылдьаллар. Маҥнайгы сыбаайаны түһэрииттэн тэтимнээх үлэ саҕаланна. Тутуу федеральнай программанан дойду уонна өрөспүүбүлүкэ бюджеттэрин суотугар тутуллар. Маны таһынан улуустан ирэттэһэн үбүлэһии бэрээдэгинэн 37 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ, эдэр ыччата, эдэр көлүөнэ спорка уонна физкультураҕа, массовай спорка бу кыттыһыылара, ситиһиилэр элбиэ диэн бэйэм баҕалаахпын. Оннуттан билиҥҥи биһиги республикабытыгар чөл олоҕу бу пропагандалааһын политика бара турар сибээстэммит. Бу хас биирдии оройуоҥҥа уонна нэһилиэктэргэ маннык элбэх спортивнай комплекс тутулларын баҕарабыт. Спорткомплекс федеральнай бюджеттэн үбүлэнэр буолан, хайаан да ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри сиригэ ситэн үлэҕэ киириэхтээх, онон тутааччылар иннилэригэр күүстээх сыал-сорук уонна улахан эппиэтинэс турар. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурба Маарын орто оскуолатыгар мындыр өйдөөхтөр үөрэнэллэр. Уран уус куруһуок оҕолоро эбии үөрэхтээһин учуутала Егор Мухин салайыытынан араас хабааннаах станоктары хас да үлэни толорор гына оҥороллор. Сиһилии кэлэр материалга. Эбии үөрэхтээһин преподавателэ Егор Мухин маҥнай учууталлыы кэлээт тыа сиригэр араас үлэни оҥорорго инструмент тиийбэт кыһалҕатыттан уһанар тэриллэри бэйэтэ оҥорон саҕалаабыт. Билигин бу хас эмэ сыл чочуллубут билиитин оскуола оҕолоругар тиэрдэр. Творим, выдумываем, пробуем диэн девизтээх арааһы бары оҥороллор. Үөрэнээччилэрэ бу бырайыактарынан тас дойдуга кытары ситиһилэнэллэр. Холобура, биһи оҥорорун оҥоробут, сатаан кэпсээбэт этибит урук быыстапкаларынан эрэ. Онтон дьэ оҕолорум чинчийэн интерес ыланнар, онтон холобура биһи данный момент бу мин Маар оскуолата уран куруһуогун оҕолоро үс оҕом гранд-президент Российской Федерации ВДНХ-ҕа ылан тураллар. Уран уус куруһугун хоһугар кыра дистанционнай массыыналартан саҕалаан дьоҕус бурааҥҥа элбэх үлэни оҥорор станоктарга тиийэ быыстапка курдук сааһыланан тураллар. Олор быыстарыгар саҥаны айааччылар саҥа оҥоһуктара турар. Тутум эргииргэ үөрэтэр тренажер. Бу оҥоһуктарыгар уран уустар номнуо патеҥҥа сайаапка биэрэн олороллор. Бу бэйэ уран куруһугар оҕолоро туох туох оҥорбуппут. Тутум эргиир тренажерун хатаабаттарга игин ман туох ман аллараатыгар манна оҥорор хамаабылааччыбытта. Ол иһин туох үөһээттэн хаҕалаан оҥоруллар мантан. Оны биликки үчүн хатаатахтар ман аллараа түөрэн түөрэн ман түөрэн түөрэн бүтэйгэр ман дактара эн хатыылла оҕус буолаллар этэ. Ол сайын туох бу тутум эргиир элбэх элбэх быччыҥмыт хайнар илиибитин Егор Петрович үөрэнээччилэрэ бу үлэлэринэн дьаныһан туран дьарыктаналлар аҥардас учууталларын этиитинэн эрэ буолбакка, бэйэлэрин уларытыыларын эмиэ киллэрэллэр. Онон кинилэр үлэлэрэ хаһан да ситэтэ суох буолбат. Хас биирдии оҥоһук чочуллан, ымпыга-чымпыга барыта учуоттанан киэҥ түүлгэ тахсар. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Ньурбатааҕы техникум Бүлүү сүнньүгэр орто анал идэлээх кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ биир бастыҥ үөрэх кыһатынан биллэр. Материальнай-техническэй хааччыллыы үчүгэй буолан, устудьуоннар билии ылалларыгар судургу уонна табыгастаах. Аны бу соторутааҕыта эбии оборудование ыланнар өссө кэҥэттилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ньурбатааҕы техникум Маардааҕы салаатыгар сварщиктан саҕалаан улахан хайаҕа үлэлиир техника суоппардарыгар тиийэ үөрэтэллэр. Устудьуоннар миэстэтигэр практическай курстары барар буолан бэрт табыгастаах. Холобура, Аксен Григорьев бу үөрэх кыһатыгар номнуо иккис идэтин баһылыы сылдьар. Бу сырыыга сварщикка үөрэнэр. Техникум базата үчүгэй буолан, үөрэнэргэ олус табыгастаах. Араас оҥоһуктары бары оҥоробут диэн этэр. Үөрэнэргэ үчүгэй, биир консультант үөрэтэллэр үчүгэй тематына, практикатынан этим. Усанов уһуордарынан, ону манна деген ремоннарга Төһө интэриэһиргиигин туохсун бу Бэйэм дэвен интэриэһиргиим бэһин. Бэйэм де ман. Техникум материальнай-техническэй базатын кыах баарынан хаҥаттар, былырыыҥҥаттан холоднай ковка диэн оборудованиеларын үлэлэтэн араас оҥоһуктары бары оҥороллор. Эбиитин плазменнай тимири быһар тэрилинэн тугу баҕарар оҥорор кыахтаммыттар билигин нэһилиэнньэттэн сакаас ылан боруоталары араас ыскамыйалары оҥорон биэрэллэр. Бу өҥөлөрүнэн дьон хамаҕатык туһанар. Плазменный резкова, варочный аппараттар, отрезной установка барта. Манна боруота ол бэһэк оҥороллор оҥоһуктары. Мангал, боруота, бэһэки. Барытын. Үрүннэн боруота хакастылар ол боруота. Боруотаны биир икки күннэн оҥорор. Ата хайдах тугуттан ыараханыттан оһуоруттан бээлэрэ хакастылар оһуорун. Бу курдук Ньурбатааҕы техникум устудьуоннара аҥардас теориянан эрэ буолбакка, билиилэрин практиканан бигэргэтэллэр. Эбиитин сорох идэлэр Ньурбатааҕы хайаны байытар кэмбинээти кытары дуогабардаһан, Накыыҥҥа баран практикаларын ааһаллар. Онон бу үөрэх кыһатыттан идэлэрин толору баһылаабыт исписэлиистэр үүнэн тахсаллар. Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Нюрбинский технический лицей имени Александра Часовского стал площадкой для седьмого открытого республиканского профессионального конкурса педагогического мастерства и общественного признания «Серебряный пеликан-2019». В конкурсе приняли участие лучшие учителя и педагоги из разных уголков России. Подробности далее. Республиканский конкурс «Серебряный пеликан» памяти заслуженного работника народного хозяйства Республики Александра Миронова проводился на базе Нюрбинского технического лицея. За звание лучшего педагога боролись 19 участников из 9 улусов Республики Сахалинской области. В составе экспертов конкурса вошли абсолютные победители Всероссийского и республиканского конкурсов «Учитель года», представители учредителей, деятели наук, учителя, учащиеся, почетные гости из города Тольятти, Магнитогорска и Москвы. Особая благодарность, конечно, Нюрбинскому техническому лицею. Вот, на базе этой школы была проведена все, вот, все этапы нашего конкурса. Мастер-классы, уроки и писали эссе. Прекрасным завершением праздничного мероприятия стало награждение участников и победителей конкурса на торжественном закрытии, которое состоялось во Дворце культуры «Кыталык». Победителем седьмого конкурса педагогического мастерства «Серебряный пеликан» стал Афанасьев Алексей Борисович, учитель географии Нюрбинского технического лицея имени Александра Часовского. Мой отец как раз тоже раньше мечтал быть учителем, но в связи с некоторыми, да, событиями он учителем не стал, да, но и кажется, что я продолжаю дело отца, моих дядь, тетей, да, которые тоже трудятся во благо развития ребенка. Что я люблю свою профессию, и опыт участия в конкурсах у меня уже есть. Являюсь лауреатом республиканского конкурса «Учитель года» 2014 года. Ну и я рад, что вот удалось защитить титул своей родины, честь своей Нюрбинской земли перед гостями. Согласно положению, победителю был вручен приз на сертификат 100 тысяч рублей и право на участие в республиканском конкурсе «Учитель года». Кроме этого, Алексей Афанасьев был приглашен на форум молодых педагогов для проведения мастер-класса, который состоится в Якутске в начале апреля. Күнэ Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, НВК Саха, Нюрба. Мероприятия по профориентации помогают определиться в выборе будущей профессии. В Нюрбинской средней школе номер 2 с целью оказания помощи выпускникам в выборе профессии состоялась встреча учащихся с представителями Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. Представители Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова ознакомили учащихся с основными специальностями, провели тренинги, консультации по решению задач ЕГЭ по информатике, русскому языку, истории, физике, биологии и английскому языку. Кандидат культурологии, доцент кафедры культурологии Семен Протопопов рассказал учащимся о том, как нужно вести портфолио, как зарабатывать дополнительные баллы для поступления в ВУЗ. Для родителей был проведен семинар «Профессиональное самоопределение школьников». В рамках мероприятия более 60 учащихся приняли участие на заключительном этапе 9-й Северо-Восточной Олимпиады школьников. В целом работа прошла продуктивно, участники получили ответы на многие интересующие их вопросы. Всего приняли участие свыше 320 участников. Очень отрадно видеть ребят, которые присылают наши выпускники, которые работают уже учителями в Нюрбинском улусе. И даже если вот они не смогут сами присутствовать на встрече, они отправляют своих детей. И мы понимаем, что сейчас это самое такое напряженное время для учителей, для организаторов. И мы очень благодарны администрации Нюрбинского улуса, управлению образования и вот представителям школы, что они нас приняли, разместили и почти вот целый день, сутки они посвятили нам. Потому что мы видим, что этот формат, он успешный, он эффективный и для нас, и для них, и для детей в первую очередь. И, соответственно, ну, будет польза и ребятам, и нам. Манан сонун таһаарыытын түмүктүүбүн ТРС Ньурба YouTube анал каналын кытары өрүү бииргэ буолуҥ. Этэҥҥэ чэгиэнник сылдьыҥ, аныгыскы көрсүөххэ диэри.